Qarib, daripada mana kita berhenti daripada bab Al-Qadha. Dan Al-Qadha seperti mana kita mengatakan, dia adalah bab dalam ilmu fiqih yang membicarakan tentang penghakiman. Bagaimana yakni seorang qadi, iaitu seorang hakim, melaksanakan tugasnya menjatuhkan hukuman dan juga hukum ahkam yang bersangkut paut daripadanya. Sebelum ini kita membicarakan tentang syarat-syarat yang dibagi qadi, dan penulis telah membicarakan 15 ini perkara. Dan begitu juga selepas itu beliau membicarakan yakni tentang hukum ahkam yakni yang bersangkut paut yakni dengan qadi. Jadi insya-Allah kita akan lihat yakni kepada kitab supaya kita dapat mengetahui di mana kita berada. Kita telah sampai yakni kepada bahagian yang mana penulis membicarakan berkenaan dengan, sebelum ini kita masuk kepada pengajian kita hari ini, kita telah sampai kepada bahagian ini yang mana penulis ini mengatakan wa yusawwil qadi wujuban bainal khasmaini fi thalathati asya'. Yang ini ada 3 perkara. Penulis mengatakan diwajibkan bagi qadi untuk mempersamakan bagi yang mendakwa dan yang didakwa. Pertama sekali, dalam segi kedudukan, di mana mereka duduk. Jadi beliau tidak boleh membezakan duduk satu orang dengan orang yang lain. Ini adalah perkara yang pertama. Yang kedua adalah mesti melafazkan dengan kata-kata yang sama. Yang ini misalnya dia tidak boleh mendengar kekata si pendakwa, tetapi dia tidak mendengar kekata yang didakwa. Jadi maksudnya di sini adalah dalam segi lafaz, dia mesti mendengar lafaz yang dilafazkan oleh si pendakwa, dan dia juga mesti mendengar lafaz yang dilafazkan oleh yang didakwa. Dia tidak dibolehkan dia mendengar satu pihak dan tidak mendengar pihak ini yang lain, ataupun dia berbual dengan satu pihak dan tidak berbual dengan pihak yang lain. Maka perbualannya dan pendengarannya mesti ada keadilan. Yang ketiga adalah dalam segi penglihatan, al-lahz. Yang ini misalnya dia hanya lihat ini kepada satu orang sahaja, tetapi yang ini dia tidak lihat ini kepada orang ini yang lain. Maka ini tidak dibolehkan bagi si qadi. Sebab di sini Islam mengajarkan kepada kita keadilan. Keadilan ini dalam menjalankan hukuman. Jadi sekarang kita ada orang yang mendakwa, maka qadi melihat kepadanya. Orang yang didakwa, qadi lihat ini kepadanya. Jadi dia tidak boleh menjeling satu orang dan melihat ini kepada satu orang. Jadi ini Islam ini meletakkan hatta dalam segi penglihatan mesti ada persamaan. Dalam segi lafaz mesti ada persamaan. Dalam segi majlis, kedudukan mesti ada persamaan. Jadi ini ada 3 perkara yang penulis membicarakan, dan ini kita telah membicarakan pada minggu yang lepas. Baik. Pengajian kita pada hari ini akan masuk di bahagian ini, yang mana penulis mengatakan wala yajuzu lil qadi an yaqbala al hadiyata min ahli amalih. Yakni tidak dibolehkan yakni bagi seorang qadi untuk menerima hadiah daripada ahli amalnya. Fa in kanatil hadiyatu fi ghairi amalihi lam yahrum fil asah. Yakni kalau sekiranya hadiah itu diberikan kepada si qadi bukan yakni disebabkan dengan amalan kerjanya sebagai yakni qadi, yakni sebagai misal kalau dia mendapatkan yakni hadiah daripada ahli keluarganya, ataupun yakni hadiah yakni daripada yakni rakannya yang tidak ada kait mengait yakni dengan pekerjaannya sebagai qadi, maka ini dibolehkan mengikut ini kepada pendapat yang asah. Walaupun ini bila kita mengetahui pendapat ini yang asah, kita ada khilaf ini di dalamnya, tetapi mengikut kepada pendapat yang dipilih dalam mazhab, maka ia dibolehkan. Jadi di sini harus kita faham ini satu perkara yang penting. Kenapa ini Islam mengharamkan bagi qadi mengambil hadiah? Sebab di sini kita cuba bayangkan, kalau seorang qadi misalan dia nak menjatuhkan hukuman, selepas itu yang didakwa melakukan jinayah,
takut yang dia akan dihukum, maka dia pergi kepada si qadi dan dia memberi hadiah, dia memberikan duit, dia memberikan segala-galanya supaya si qadi tidak menjatuhkan hukuman yang berat ini ke atasnya. Maka manusia yang ini biasanya, kalau sekiranya diberikan hadiah, dilaksanakan kebaikan kepadanya, mungkin ini dia menukar fikirannya. Maka dalam keadaan seperti ini, bagi menegakkan keadilan dan bukan ini masalah mengikut ini emosi, maka tidak dibolehkan bagi si qadi menerima hadiah kalau sekiranya dalam penerimaan hadiah itu ada tuhmah. Maksudnya ada sesuatu di sebalik pemberian hadiah tersebut. Sama ada seseorang itu dia memang ada kes yang dia nak lepaskan dirinya daripada kes tersebut. Kebetulan qadi ini akan menjatuhkan hukuman. Ataupun orang ini dia tidak biasa memberikan hadiah yang ini kepada si qadi. Dia bukan yang ini satu orang yang ini yang menjadi kebiasaan untuk memberikan yang ini kepada yang ini si qadi. Tetapi tiba-tiba dia memberikan. Nampak tak? Berbeza kalau satu orang itu dia memang biasa memberikan hadiah kepada si qadi dengan disebabkan yang ini kawan yang ini dan sebagainya. Maka ini tidak ada masalah. Ini yang penulis ini mengatakan. Tetapi kalau sekiranya dia memberikan hadiah dengan tiba-tiba dan memandangkan juga dia ada kes yang akan datang, maka dalam keadaan seperti ini tidak dibolehkan bagi si qadi untuk menerima hadiah. Jadi perlu ini kita faham ini hikmah di sebalik kenapa qadi tidak boleh menerima hadiah, dengan syarat kalau sekiranya dengan ini penerimaan ini hadiah ia boleh mendatangkan tumahan. Naam. Maka penulis di sini mengatakan wa in ahda ilaihi man huwa fi mahalli wilayatihi walahu khusumatun. Sekarang penulis mengatakan kalau sekiranya seseorang memberikan hadiah kepada si qadi dan dia adalah orang yang di bawah wilayah si qadi. Di bawah yang ini wilayah. Apa maksud yang ini wilayah? Kekuasaan. Sekarang yang ini misalan kita apabila kita ada mahkamah, mahkamah ini adalah bagi kawasan ini. Maka orang yang memberi hadiah ini tinggal dalam kawasan si qadi. Dalam ini kawasan kekuasaan yang di qadi. Walahu khusumah, dia ada kes. Khusumah di sini kalau zaman kita panggil apa? Dia ada kes. Yang ini dia ada court case, khusumah. Dan dia adalah daripada ahli wilayah. Tinggal yang ini di kawasan kekuasaan yang di qadi dan mahkamahnya. Jadi bila dia ada kes, maka dia ada kait mengait ini dengan qadi. Sebab qadi merupakan yang menjatuhkan hukuman di mahkamah dalam kawasan itu. Wala adata lahu bil hadiyah. Dan orang ini kebiasaannya dia tidak memberikan hadiah kepada si qadi. Tapi di sini kita faham ini disebabkan ada kes dan kebetulan dia dalam wilayah ini si qadi, maksudnya dia ada kait mengait ini dengan hukuman yang dijatuhkan oleh si qadi. Maka dalam keadaan seperti ini, penulis ini mengatakan haruma alaihi qabuluha. Diharamkan bagi si qadi untuk menerima hadiah tersebut. Jadi ada beberapa perkara di sini. Pertama sekali adalah orang itu di bawah kawasan kekuasaan yang ini si qadi. Yang kedua, dia ada kes, court case, khusumah. Yang ketiga, bukan satu kebiasaan yang dia memberikan hadiah yang ini kepada si qadi. Maka dalam keadaan seperti ini, diharamkan bagi si qadi untuk menerima hadiah tersebut. Tetapi kalau kita terbalikkan, dia bukan yang ini di bawah kekuasaan yang ini qadi. Dan dia tidak ada khusumah. Dan dia memang kebiasaannya memberikan hadiah kepada si qadi. Dalam keadaan seperti ini, dibolehkan baginya untuk menerima hadiah tersebut. Naam. Wa yajtanibul qadi al-qada ay yukrahu lahu dhalika. yakni makruh bagi si qadi apabila dia menjatuhkan ini hukuman, apabila dia melaksanakan kerjanya sebagai qadi, menjalankan hukuman dan menjatuhkan hukuman, maka harus yakni dia elakkan melakukan sedemikian pada 10 keadaan dan situasi. Pada 10 keadaan situasi. Yakni penulis mengatakan yukrahu dhalika. Kalau sekiranya dia melaksanakannya dalam keadaan 10 situasi ini, hukumnya adalah makruh. Maksudnya yakni hukuman itu tetap jatuh, akan tetapi perbuatan si qadi adalah makruh, lebih afdal dielakkan. Jadi ada 10 perkara. Wa fi ba'di nusakh ahwal, yakni dalam sebagian manuskrip penulis mengatakan ada perbezaan yang di perkataan. Yakni mawadhi'
dalam sebahagian manuskrip mengatakan fi asyirati ahwalin. Tapi maknanya sikit lebih kurang sama. Mawadhi' dengan ahwal. Ahwal yang ini maksudnya hal keadaan. Mawadhi' yang ini tempat. Tempat yang membawa maksud ini keadaan. Yang pertama penulis mengatakan indal ghadabi. Jadi kalau kita lihat yang bol ini adalah matan Abu Syuja' ya. Matan Abu Syuja'. Indal ghadabi. Qadi dalam keadaan marah. Biasanya manusia dalam keadaan marah dia akan melakukan perkara-perkara yang salah, yang tidak sepatutnya dilakukan. Kebiasaannya apabila seorang itu marah, dia mungkin akan melontarkan kata yang tidak sepatutnya dilontarkan. Dia mungkin melakukan perbuatan yang tidak sepatutnya dia melakukan. Dan dia akan menyesal ini kembali. Maka dalam keadaan seperti ini, apalagi ini bagi si qadi, ditakuti kalau dia berada dalam keadaan marah, dia akan mengeraskan ini hukuman. Dia akan menjalankan hukumannya ikut kepada kemarahannya. Maka ini boleh membawa kepada kezaliman. Ini boleh membawa kepada kezaliman bagi orang yang dihukumi. Itu sebab ini makruh baginya untuk dia menjalankan qada dalam keadaan marah. Sebab ditakuti kemarahan itu merangkuminya. Maka ini menyebabkannya melakukan kezaliman. Yang kedua adalah al-ju' wasyiba' al-mufritin. Penulis mengatakan al-ju'. Begitu juga syarih mengatakan al-syiba'. Satu orang yang berada dalam kelaparan yang sangat. Jadi biasa kalau orang dalam kelaparan yang sangat pula, dia nak cepat. Sebab dia nak cari makan dan dia tidak boleh konsentrasi. Konsentrasi tidak boleh. Mungkin dia terlepas maklumat. Dia dengar daripada orang yang didakwa, dia terlupa. Dia tidak dengar tapi sebab fikiran yang fikir tentang makan. Dia dengar daripada si pendakwa, dia tidak dengar betul. Sebab pemikirannya sibuk dengan kelaparan. Ataupun terlalu kenyang. Yang menyebabkannya tidak dapat konsentrasi dengan betul. Maka dalam keadaan seperti ini, makruh hukumnya dia menjalankan hukuman. Wal atash, begitu juga. Satu orang terlalu haus. Maka ini memberikan kesan kepada minda. Memberikan kesan kepada apa kita mengatakan keputusannya. Wa syiddati syahwa. Apabila dia berada dalam keadaan syiddati syahwa, yakni maksudnya terhadap wanita. Dia memerlukan dia dalam keadaan misal dia memerlukan kepada jima' sebagai misal dengan sebab-sebab yang tertentu. Maka ini juga keadaan yang makruh baginya. Sebab ini semua menyebabkannya untuk dia mempercepatkan sesuatu yang tidak perlu mempercepatkan. Sebab menjatuhkan hukuman ini memerlukan kepada ketenangan, memerlukan kepada pemikiran. Tidak dibolehkan dia menjalankannya dengan teguh pegapah. Wal huzn, begitu juga dalam keadaan sedih. Maka makruh dia menjalankan hukuman sebab ini dapat memberikan kesan kepada hukumannya. Ikut kepada emosinya dan sebagainya. Wal farahil mufrid. Begitu juga kalau dia terlalu gembira. Terlalu gembira ditakuti dia meringankan pula ataupun dia memaafkan seseorang yang tidak sepatutnya dimaafkan sebagai misal. Jadi ini juga adalah keadaan yang makruh. Wa indal maradi ai al-mu'limi. Apabila dia menghadapi kesakitan ataupun penyakit yang menyakitinya. Sebab ini juga akan menyebabkannya mempercepatkan menjalankan hukuman ataupun dia tidak sanggup lagi untuk duduk untuk mendengar aduan. Maka mungkin dia akan melakukan perkara-perkara yang bercanggah dengan hukum ahkam. Wa mudafa'atil akhbathain. Begitu juga penulis mengatakan mudafa'atil akhbathain. Maksudnya dia menahan kencing dan menahan buang air besar. Akhbathain ini balik kepada al-bauli wal ra'id seperti mana penulis mengatakan. Asyarih, pensyarah mengatakan al-bauli wal ra'id wa inda nu'as. Kenapa mudafa'atil akhbathain? Ini kita dapat faham. Satu orang kalau dalam keadaan misalan dia menahan air kencing, dia mungkin tidak dapat berfikir dengan betul sebab pemikirannya tidak dapat konsentrasi. Sebab dia hanya fikir bila nak habis, bila nak pergi sini, bila. Dan dia merasa kesakitan pada perutnya. Maka dia tidak mendakwa, dia tidak mendengar dakwa dengan betul. Dan dia menjalankan hukuman dengan teguh pegapah. Mungkin dia akan melakukan kesilapan.
wa inda nu'as. Begitu juga kalau dia terlalu ngantuk, mungkin dia terlepas ini maklumat dan dia melaksanakan perkara yang tidak sepatutnya melaksanakan. Wa inda syiddatil hari wal bard. Kalau sekiranya dia berada dalam keadaan ketidakselesaan yang sangat, seperti terlalu panas dan terlalu sejuk. Terlalu panas ini dan terlalu sejuk. Itu sebab ini mahkamah-mahkamah digalakkan tempatnya yang ini mesti cozy. Kalau zaman sekarang kita panggil cozy. Tempatnya yang ini mesti tempat yang tenang. Begitu juga yang ini tidak terlalu panas, tidak terlalu sejuk. Supaya seorang qadhi yang ini dapat konsentrasi dan memikirkan tentang dakwah. Sebab ini bukan, kita tidak boleh main-main. Sebab ini adalah hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Kesilapan dalam perkara seperti ini membawa ini kepada kezaliman ataupun yang ini membawa yang ini kepada hilang yang ini hak yang ini bagi orang lain. Wadhabitu al-jami'u li hadhihi al-'asharah wa ghayriha annahu yukrahu lil qadi al-qada'u fi kulli halin yasu'u khuluquh. Jadi di sini penulis ini mengatakan dhabit al-jami', yakni kaedah yang merangkumi semua yang ini 10 perkara ini. Dia boleh mengatakan li hadhihi al-'asharati wa ghayriha, dan selain daripada 10 ini, annahu yukrahu lil qadi al-qada' fi kulli halin yasu'u khuluquh. Yani makruh bagi si qadi untuk menjalankan hukuman qada dalam keadaan dirinya dalam tidak yakni seperti dalam keadaan yakni dirinya apa kita mengatakan buruk yakni keadaannya. Kalau sekiranya keadaannya buruk yang menyebabkan pemikirannya dan juga perbuatannya dan percakapannya boleh yakni dikesani, maka dalam keadaan seperti ini makruh dia menjalankan qada. Makruh dia menjalankan qada. Sebab ini semua dapat mengubahkan cara dia berfikir, dapat mengubahkan kata-katanya, dapat mengubahkan perbuatannya. Maka ini memberikan kesan kepada penghakimannya. Maka tiap-tiap perkara yang memberikan kesan daripada penghakimannya, maka tidak digalakkan dia menjatuhkan hukuman dalam keadaan sedemikian, sebab yakni ada kemungkinan dia akan yakni tersilap di dalam menjalankan tugasannya. Wa idza hakama fi halin mimma taqaddama nufidha hukmuhu ma'al karaha. Ini seperti mana tadi saya mengatakan. Tapi kalau dia tetap menjalankannya dalam keadaan marah, dalam keadaan tahan kencing sebagai misal, dalam keadaan sedih dan ataupun gembira dan sebagainya, maka tetap ini hukumannya dilaksanakan. Ini penulisan yang mengatakan nufidha hukmuhu, tapi ma'al karaha. Tetapi kita mengatakan makruh baginya untuk dia melakukan sedemikian. Jadi seorang qadhi mesti lihat ini kepada keadaannya. Bagaimana dengan keadaannya pada hari itu? Bagaimana keadaannya pada waktu pagi? Lebih-lebih lagi kalau kes ni kes yang berat menyebabkan ini hukuman kematian, hukuman yang hudud ini dan sebagainya, maka dia perlu memahami masalah ini. Dia perlu yang ini melihat kepada dirinya. Jangan dia terlalu marah, jangan dia terlalu gembira dan sebagainya. Tapi apabila dia berada dalam keadaan yang mana dia tahu, dia mengetahui, dia dalam keadaan yang baik, segala-galanya bagus, dia dapat ini berfikir dengan baik dan dapat ini mendengar yang ini segala yang ini dakwah dan dapat ini menjalankan tugasannya, maka ini kita mengatakan dia diberikan pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dalam ini menjalankan dakwanya, dalam menjalankan hukumannya. Selepas itu penulis ini membicarakan adab-adab yang lain. Ada yang ini adab-adab ini yang lain. Ada yang ini adab-adab ini yang lain yang disebutkan oleh penulis. Pertama sekali beliau mengatakan wala yas'alu wujuban idza jalasa khasmani baina yaday al-qadi la yas'alu mudda'a alayhi illa ba'da kamali ad-da'wah. Jadi pertama sekali tidak dibolehkan bagi si qadi untuk menanya siapa yang didakwa, mudda'a alayhi. Jadi sekarang mungkin saya terangkan istilah dulu ya. Jadi sekarang kita ada pertama sekali mudda'i. Bagi mereka yang nak belajar bab ini, kita kena faham istilah ini. Mudda'i maksudnya yang mendakwa. Dari perkataan dalam bahasa Melayu, dakwa ini daripada idda'a. Idda'a maksudnya mendakwa. Orang yang mendakwa, mudda'i. Manakala mudda'a alaihi, yang didakwa. Jadi mungkin saya memberikan misal.
Zaid mendakwa Hasan mencuri bagnya. Zaid ini mendakwa Hasan mencuri bagnya. Jadi kita ada dua orang sekarang. Zaid, Hasan. Zaid mendakwa. Dia mengatakan kepada qadi, wahai qadi, Hasan ini mencuri beg saya. Maka Zaid adalah mudda'i. Hasan mudda'a alaihi, yang didakwa. Jadi ini yang dimaksudkan dengan khasman. Satu mendakwa, satu didakwa. Tamam? Dan qadi tidak dibolehkan dia terus pergi kepada yang didakwa. Ini yang penulis ini mengatakan, tidak dibolehkan bagi qadi bertanya kepada yang didakwa. Tapi dia kena mula dengan apa? Dia kena bermula dengan yang mendakwa. Dia kena bermula yang ni dengan yang mendakwa. Dia harus dengar dulu. Yang mendakwa ini cakap apa? Sampai habis. Dan dia tidak boleh potong. Sampai yang mendakwa ini mengatakan, misalnya dia mengatakan Hasan ini mencuri ini beg saya balik rumah, saya lihat dia beg ini di sisinya, selepas itu ini saya toleh, beg itu sudah tidak ada lagi, maka dia yang mencurinya, saya ada CCTV misalnya, ataupun saya ada saksi dan melihatnya sebagainya, dan sebagainya. Tamam. Jadi dia mendengar yang ini dakwa dengan sepenuhnya. Baru yang ini dia akan pergi yang ini kepada yang didakwa. Jadi di sini penulis mengatakan, la yas'alu wujuban idza jalasa al-khasmani baina yaday al-qadi la yas'alu al-mudda'a alaihi illa ba'da kamali ay ba'da faragil mudda'i min ad-da'wa. Ini seperti mana kita mengatakan, tidak dibolehkan dia menanyakan kepada mudda'a alaihi, yang didakwa, sehingga yang mendakwa menghabiskan dakwaannya. Taib. Selepas itu penulis ini mengatakan, ba'da faragil mudda'i min ad-da'wa as-sahihah. Yani setelah yang mendakwa telah habis mensyarahkan apa yang dia mendakwa. Naam, wa hina idzin yaqulul qadi lil mudda'a alaih. Jadi setelah yang mendakwa ini habis daripada dakwaannya, baru qadi mengatakan kepada yang didakwa, ukhruj min da'wah. Ukhruj min da'wah. Apakah yang dimaksudkan? Maksudnya keluarlah kamu daripada dakwaannya. Maksudnya sama ada kamu mengingkarinya ataupun kamu mengakuinya. Sama ada kamu mengingkari. Sekarang Zaid ini mengatakan Hasan yang mencuri beg saya. Dan dia menerangkan kenapa. Maka qadi mengatakan kepada Hasan, bagaimana Hasan? Sekarang dakwa ni ke atas kamu. Apa yang kamu mengatakan? Fa in akara, penulis mengatakan kalau dia mengakui, akar bima da'a bihi alaihi lazimahu ma akara bih. Kalau dia mengakui apa yang didakwa ke atasnya, misalnya Zaid mengatakan Hasan mencuri beg saya. Lepas itu Hasan yang didakwa ini mengatakan, betul, saya curi beg dia. Khalas. Kalau sekiranya dia mengakui akara, maka diwajibkan dia mengembalikan dan sebagainya, dan kena lihat hukuman pencurian terkena kepadanya ataupun tidak terkena kepadanya, dan hukuman dia akan dijatuhkan sebab sekarang ternyata dia mencuri. Ternyata dia mencuri. Taib. Wala yufiduhu ba'da dhalika ruju'uhu. Dan dia tidak boleh rujuk. Dia tidak boleh mengatakan, betul saya mencuri beg Hasan. Tak. Saya main-main saja. Tak ada main-main. La rujuk. Dia apabila dia melakukan ikrar, maka dikenakan hukuman ke atasnya. Akan tetapi penulis mengatakan, wa in ankara. Tapi kalau dia mengingkari, dia mengatakan tidak. Wa in ankara madda'a bihi alaihi falil qadi an yaqula lil mudda'i alaka bayyinah aw syahidun ma'a yaminik. Kalau sekiranya yang didakwa ini mengingkari, dia mengatakan saya tidak melakukannya, saya tidak mencuri, dia mengingkari. Baik, qadi mengatakan kepada yang mendakwa, kamu ada bayyinah dan saksi. Maksudnya kamu ada bukti dan saksi. Sebab dalam urusan harta cukup satu saksi. Dia dengan bayyinah, yakni apa kita mengatakan bukti. Tamam.
Jadi qadi menanyakan kepada yang mendakwa, wahai Zaid, yang mendakwa Hasan mencuri, kamu ada bukti dan kamu ada saksi? Ataupun yakni kamu ada saksi dan kamu yakni akan menyumpah? In kana al-haqqu mimma yasbutu bi syahidin wa yamin. Ini adalah dalam keadaan kalau sekiranya sesuatu hukuman itu boleh dijalankan hanya dengan satu saksi dengan sumpahan. Sebab nanti kita akan lihat, kadang-kadang kita memerlukan dua saksi, kadang-kadang kita akan memerlukan satu saksi dengan sumpahan, kadang-kadang kita memerlukan kepada dua saksi dan tidak cukup yakni satu saksi. Kadang-kadang kita memerlukan dua saksi wanita sebagai misal dan satu saksi lelaki dan sebagainya. Ini semua yang akan datang ini insya-Allah. Itu sebab di sini penulis ini mengatakan kalau sekiranya ini adalah kes yang mana hanya satu saksi dengan satu sumpahan, yang ini sudah mencukupi. Tamam. Maka qadi akan menanyakan kepadanya, kamu ada saksi ke tidak ada saksi? Kamu ada bukti ke tidak ada bukti? Kalau kamu tidak ada bukti, kamu ada saksi ke tidak? Taib. Kalau kamu ada saksi dan kamu akan menyumpah ke tidak menyumpah. Nah, ini ceritanya. Taib. Dan penulis ini mengatakan wala yuhallifuhu fi ba'd an-nusakhi wala yastahlifuhu ay la yuhalliful qadi mudda'a alaihi illa ba'da su'alil mudda'i minal qadi. Jadi sekarang ini misalan tadi kita mengatakan mudda'i memulakan dakwaannya. Lepas dia habis, qadi menanyakan kepada mudda'a alaih, bagaimana? Kamu ikrar ke tidak ikrar? Kalau dia ikrar, kita mengatakan jalan hukuman. Tapi kalau sekiranya dia mengingkari, maka qadi akan kembali kepada mudda'i. Kamu ada saksi yang ke tidak ada? Ke tidak ada saksi. Maka orang yang mendakwa ini dia mengatakan saya ada saksi. Saya ada saksi dan saya ada bukti. Kalau dia ada saksi yang ini dan dia ada bukti, maka ini adalah sesuatu yang ini kekuatan yang dibaginya untuk dia mendapatkan apa yang didakwai. Dan selepas itu, kalau sekiranya dia mengatakan saya tidak ada bukti dan saya tidak ada saksi, maka di sini penulis ini mengatakan tidak dibolehkan bagi qadi untuk meminta yang didakwa menyumpah, melainkan kalau sekiranya ia diminta oleh yang mendakwa. Ini yang dimaksudkan oleh penulis. Jadi dia mengatakan di sini, la yuhallifuhul qadi al-mudda'a alaihi illa ba'da su'alil mudda'i minal qadi an yahlifal mudda'a alaih. Jadi qadi tidak boleh mengatakan kepada yang didakwa, kamu sumpah. Sekarang kamu mengingkari. Kamu sumpah dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala yang kamu tidak melakukannya. Tidak dibolehkan bagi qadi melakukan sedemikian setelah kalau sekiranya yang mendakwa ini meminta sedemikian. Yang mendakwa ini mengatakan, baiklah saya tidak ada bukti, saya tidak ada saksi, tapi saya mahu yang didakwa ini Hasan bersumpah dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala yang dia tidak mengambil harta tersebut. Jadi sekarang yang ini baru yang ini kembali yang ini kepada Hasan mudda'a alaih. Sama ada dia nak sumpah ke tidak sumpah. Sama ada dia nak sumpah ataupun yang dia tidak melakukan sumpahan. Wala yulaqinul qadi khasman hujjatan. Maka tidak dibolehkan bagi qadi untuk mengajarkan kepada sesiapa di antara mudda'i ataupun mudda'a alaihi bagaimana nak menjawab soal. Tidak dibolehkan. Yani qadi tidak boleh membantu untuk menjawab. Seperti misal ini qadi yang mengatakan tak sepatutnya kau mengatakan sedemikian, sepatutnya kau mengatakan sedemikian dan sedemikian dan sedemikian. Ini tidak dibolehkan yang bagi yang ini si qadi. La yaqulu likullin minal khasmaini qul kadza wa kadza. Tidak dibolehkan bagi dia mengatakan kepada khasm, katakanlah ini, katakanlah begini dan ini dan ini dan ini. Dia tidak boleh melakukan ini, kita mengatakan yulaqin. Yang ini maksudnya mengajar kepada mereka cara untuk menjawab ataupun cara yang ini untuk membawa hujjah. Tidak dibolehkan. Amma istifsarul khasmi fajaizun. Tapi kalau dia melakukan istifsar, maksudnya kalau mudda'i yang ini mengatakan saya telah melakukan satu perkara dan begini dan saya melihat mudda'a alaihi melakukan begini, maka qadi yang ini istifsar di mana tempat itu sebagai misal jam berapa, maka qadi yang ini menanyakan kepada yang mendakwa misalan apa yang dimaksudkan supaya qadi dapat faham cerita, qadi dapat faham ini dakwaan.
Maka ini adalah istifsar. Ini bukan mengajarkan jawab, tapi ini adalah bertanya supaya dapat memahami keadaan ini dengan lebih baik. Maka istifsar seperti ini dibolehkan. Tetapi yang tak boleh seperti mana kita mengatakan mengajarkan jawapan ini kepada mereka. Ka'an yadda'iya syakhsun qatlan ala syakhsin fayaqulu al-qadi lil mudda'i qatalahu 'amdan aw khata'an. Seperti satu orang yang ini misalan dia mendakwa. Dia punya mudda' alaihi melakukan pembunuhan. Maka qadi boleh menanyakan kepada yang mendakwa, adakah pembunuhan ini dengan sengaja ataupun tidak sengaja. Sebab yang mendakwa ini mengatakan dia telah bunuh adik saya. Sebagai misal. Dibolehkan bagi qadi menanyakan, apakah pembunuhan yang awak maksudkan? Adakah yang awak maksudkan pembunuhan yang sengaja ataupun pembunuhan yang tidak sengaja? Sebab di sini kita ada beza hukum. Seperti mana kita belajar yang ini dalam fiqh jinayat ini sebelum ini. Wala yufahimuhu kalaman. Tidak dibolehkan dia memahamkan sesuatu perkara. Yang ini misalan dia mensyarahkan kepada mudda'a alaihi apa yang dimaksudkan ini oleh mudda'i dan sebagainya. Di sini dia mengatakan wala yufahimu kalaman ay la yu'limuhu kaifa yadda'i. Tidak dibolehkan dia mengajarkan kepada si pendakwa bagaimana cara untuk mendakwa, untuk membawa yakni dakwaan. Tidak dibolehkan. Wa hadhil mas'alatu saqitatun fi ba'dhin nusakhil matni. Penulis ini mengatakan di sebahagian dari manuskrip ini tidak disebutkan. Ini tidak disebutkan. Selepas itu beliau mengatakan wala yata'annatu bisyuhada. Masya-Allah. Kita teruskan lagi sedikit insya-Allah. Di sini penulis ini mengatakan tidak dibolehkan qadi melakukan ta'annut. Apakah yang dimaksudkan yang ini dengan yang ta'annut? Ini maksudnya dia mengingkari. Dia mengatakan betul ke keadaan seperti ini? Mungkin yang engkau tak maksudkan sedemikian. Mungkin yang engkau tidak lihat. Tidak dibolehkan dan dibagi qadi yang ini melakukan sedemikian. Bagaimana qadi menanyakan bagaimana yang engkau sanggup ini melakukan sedemikian? Betul ke keadaan ini seperti ini dan sebagainya. Ini adalah ta'annut. Maka tidak dibolehkan yang ini bagi qadi melakukan sedemikian bagi syuhada, yakni orang yang melakukan penyaksian. Tidak dibolehkan. Dia mengatakan mungkin kamu tak menyaksikan, mungkin bukan, yakni kamu apa yang kamu mengatakan itu yakni tidak benar. Maka ini adalah ta'annut, tidak dibolehkan. Wala yata'annatu bi syuhada'i wa fi ba'd an-nusakhi wala yata'annatu bi syahidin. Ya, khilaf perbezaan dalam segi manuskrip, jamak ataupun dengan mufrad, syuhada ataupun syahid. Ka'an yaqulu lahul qadi kaifa tahammalta. Yani bagaimana ini kamu dapat menahan ini benda seperti ini? La'allaka ma syahidta. Ada kemungkinan kamu sebenarnya bukan yang ini menyaksikan apa-apa. Nampak tak? Ini adalah kita mengatakan melakukan ta'annut. Wala yaqbalu syahadata illa mimman ay syakhsin sabatat adalatuh. Di sini penulis mengatakan tidak dibolehkan bagi qadi menerima penyaksian melainkan daripada seseorang yang dikenali adalahnya. Dikenali adalah maksudnya seseorang ini adil, yang dipercayai, yang tidak melakukan dosa besar, tidak melakukan dosa ini yang kecil, ketaatannya kecil berterusan, ketaatannya melebihi maksiatnya, dan tidak diketahui ini dia ada melakukan ini dosa yang besar. Maka kalau sekiranya orang ini terkenal dalam kampung yang dia memang adil, dipercayai, khalas. Tidak perlu ini apa-apa bukti. Kalau dia memberikan penyaksian, kita menerima penyaksiannya. Tapi kalau tidak diketahui, maka memerlukan kepada orang lain untuk menyaksikan akan keadilannya, adalahnya. Ini yang disebutkan ini oleh penulis ini selepas ini. Jadi insya-Allah ini kita berhenti di sini sebab waktu Isyak pun dah masuk. Kita menutup ini dengan kita membaca doa penutup kepada taqabbal du'ana innaka antas samiul alim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واختم بالصالحات أعمالنا وآجلنا الله يا الله يا كريم بفضل سبحان ربك بالعزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.